Сывлӑх хавшасан медицина ӗҫченӗсем патне васкатпӑр. Тухтӑрсенчен сӗнӳ ыйтатпӑр. Чӑваш Республикинчи Канаш тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшра ӗҫлекенсем ҫак таранччен пин-пин ҫын сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Пациентсене вӑл е ку чиртен ҫӑлса хӑварнӑ. Сыватмӑш 1873 ҫулта йӗркеленнӗ. Кӑҫал вӑл алӑкӗсене уҫнӑранпа 150 ҫул ҫитрӗ. Унта «Земство тухтӑрӗ» программӑпа ӗҫлекенсем те пур. Ҫӗр ҫинче нумай професси, ҫапах та хӑшӗсене ҫынсене сыватасси килӗшет. Тухтӑр ӗҫӗ ҫӑмӑллисен йышӗнчен мар, вӗсем пӗрмай ҫынна пулӑшма васкаҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшра тӑрӑшакансем те ҫавах. Пултаруллӑ ӗҫченсене Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов сыватмӑш йӗркеленӗренпе 150 ҫул ҫитнине халалланӑ уявра саламларӗ, тав хучӗсемпе чысларӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшра хӑшӗсем чылай ҫул вӑй хураҫҫӗ. Сӑмахран, Анатолий Шашков тухтӑр-невролог унта 1979 ҫулта ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 40 ҫул ытла ӗнтӗ яваплӑха мала хурса тӑрӑшать. Пирӗн больница яланах самый передовой пулнӑ. Ну, халь те ҫав пекех шутланса пырать. Пирӗн больница нихҫан та юлашки пулса курман. Зданисем, сооруженисем пирӗн больница территоринче питӗ вӑйлӑ. Капитальный ремонтсем веҫ туса пӗтернӗ халь. Ҫап-ҫутӑ. Пирӗн чирлекенсем, выртакансем, больницӑра выртакансем, поликлиникӑна килекенсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Ҫав пек пит тирпейлӗ, хитре пулнӑшӑн. Канаш тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшра «Земство тухтӑрӗ» программӑпа ӗҫлекенсем те чылай. Вӗсенчен пӗри Александр Константинов. Патшалӑх уйӑрнӑ пӗр миллион тенкӗпе вӑл машина илнӗ. Ку ӗҫ вырӑнне вӑхӑтра ҫитме ҫӑмӑллӑх туса парать, палӑртрӗ ҫамрӑк тухтӑр. Ӗҫлекенсен йышӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та Канаш тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑш территорийӗнче Шӑхасанта халӗ тепӗр поликлиника тӑваҫҫӗ. Строительство ӗҫӗсене кӑҫал ҫулла пикеннӗ. Унта пӗтӗмпех ҫӗнӗ хатӗрсем пулӗҫ. Ӗҫсене вӗҫлеме вара 2024 ҫулта палӑртнӑ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.